Iikhampasi ezintathu zaseWalter Sisulu University zivaliwe. Abafundi bathi baza kuluqinisa uqhankqalazo lwabo ukuba ngaba izinyanzeliso zabo azifezekiswa. Banike abasemagunyeni de kube ngolwesihlanu ukuba baphendule. Sithi ke ngoku bona mabasincede ngento enye. Mabenze lento kuthiwa yikuclearisha kwabantu bakaNSFAS ngexesha elinye, because ngoku into abayenzayo baclearisha ngokwesuku kodwa thina sithi ke makuclearisho ngesuku elinye. Abafundi baseNelson Mandela University nabo bavale amasango kweli zikhumfundo. Bakhalazela izinto eziliqela neziquka kuzo inkxaso-mali kunye nezibonelelo zokufunda. We are here today to ensure that the university management listen to the demand of the students. Part and parcel of those demands is that the students who are deserving must be able to register. Eli zikhumfundo lithi lithethathethana neenkokheli zabafundi kwiinzame zokuza nesisombululo. Siyuniversity ke siyaqhuba ukuzama into yokubana masikhawulelane nazo ezingxaki zenza abafundi into yokubana bangakwazi ukurejistarisha. IUniversity Walter Sisulu imemelela uzinzo, ikwabongoza abafundi ukuba basebenzise iziseko zangaphakathi xa befuna ukuthetha nabasemagunyeni. Ndingulubabalo Tata, kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.